Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. A mae'r podlediad yma ni'n hanesyddol am sawl rheswm. I ddechrau da, Cymru'n ennill am y tro cyntaf mewn oesoedd yng Nghaerdydd, ond yn fwy hanesyddol, mae da ni bedwar cynrychiolydd ar y podlediad. A dwi'n hynod iawn o'r cwmni proffesiynol, insightful, knowledgeable sydd fi ar y podlediad yma. Felly, nos o dda, fel dwi'n gweld chi ar y sgrin yma, nos o dda Dafydd, Andrew, a, wel, mae'n gweud Global Gainau, ond dwi'n nabod ti fel Nick. Ydych trio chi'n cadw'n meddwl? Ydw, diolch Ie, yn fawr da, iawn. diolch. Iawn, diolch. Da iawn, da iawn. Felly, Cymru'n curo Japan, oedd hi'n chwysad, oedd hi'n waith caled, oedd hi'n ben tost. A oedd e'n ymlaen at hwnna mewn eiliad. Ond ni jyst yn moyn twtch i ddechrau da. Wrth gwrs, yr undeb dechrau cyfarfod ar rhanbarthau, a yn o bob sôn, cynrychiolwyr dreigiau yn gadael cyfarfod ar ôl 10 munud. David Buttress ei hun yn gweud ar X mae dyna ddigwyddodd. Dim y dechreuad gorau felly i'r trafodaethau holl bwysig yma, gyfeillion? Na, yn ôl y sôn, oedd just ar ôl y cyflwyniad, neu yn setlo mewn i'r cyfarfod, ychydig o fynydau, a fel wedodd Buttress ar X y fe, bydde wneud 10 munud wedi bod yn llwyddiant. Oedd e, yn ôl y sôn be fi wedi clywed, oedd e lot llai na hynny. Wrth gwrs, ni ddim yn gwybod y manylion, ond mae'n ymddangos bod cynlluniau o sut oedd yr undeb yn rheoli popeth, doedd dim plygu ar hwnna. Ac felly, os taw dyna oedd y datganiad, os taw dyna oedd y sylfaen, doedd dim cyfaddawd i wneud, ac felly doedd dim trafodaeth a gerddon nhw mas. Nawr, o feddwl bod y dreigen un o'r ddoi ranbarth arwyddodd y cytundeb ar y funud ola dros yr haf, faint o bryder fydd e i'r undeb bod y dreigen nawr wedi diflannu o cyfarfod mor gynnar? Byddwn ni'n meddwl bod nhw wedi gobeithio falle bydde Gaerdydd a'r dreigen falle'n haws i sebonu, i gael nhw ar ei ochr o feddwl beth oedd dros yr haf, a mae falle y rhanbarthau yn y gorllewin fydde'r pen tost, ond mae cynlluniau'r undeb dros y siop i gyd nawr, byddwn ni'n meddwl. Da'n hollol siŵr os falle o safbwynt y dreigiau, maen nhw'n meddwl bod ganddyn nhw lot mwy o bwer dros yr undeb i gymharu â fel y gwelwch ar Scarlets, bod oherwydd wnaethon nhw cytuno'r cytundeb, ond hefyd bod nhw bron di sicrhau bod tîm yn mynd i fod yn y ddwyrain mewn 2 flynedd. Maen nhw'n meddwl bod nawr ganddyn nhw pwer i jyst bron cael dros yr undeb mewn rhyw ffordd, a mae'n diddorol gweld bod Buttress wedi cyhoeddi ar X bod nhw wedi gadael y cyfarfod ar ôl 10 munud, ond falle mae yna mwy i'r stori o safbwynt yr undeb, sa'n siŵr, ond mae'n diddorol iawn gweld beth sydd wedi digwydd. Ie, mae yna cefndir yn hwn yn dweud. Di hon ddim y cyfarfod cyntaf nhw wedi cael yr undeb. Felly, dwi'n yn gwybod, dim yn sicr. Ond beth yw, os dyn ni, be dyn ni wedi clywed yw, mae rawr am control chydig bach, ath o sôn wedyn, ath yr undeb mynd yn ôl, a o'r safpwynt, a ffaith nhw mynd i talu Covid loan, a mae wedi troi hwnna nôl. So mae'n lot mwy. Yr unig beth dwi yn meddwl ydy, beth bynnag sy'n digwydd rwan, mae rhaid i dod i'r diwedd y stori yn eitha'r gyflym. So dwi yn meddwl, os dyn ni ddim yn cael cytundeb, a Scarlets a'r gwylch ddim yn mynd i amalgymeiddio. Does ddim cyfle am hwnna o gwbl. Felly, rhaid ni cario ymlaen ar ôl doleg wedyn, a beth bynnag nhw'n sôn am y licence, cario ymlaen a cael penderfyniad. Cos mae bobl yn dy fan fi yn gallu copio efo newyddion drwg, os di yn mynd i colli ni neu'r Scarlets. Ond beth nhw ddim yn licio y ffaith,
mae rhywbeth mynd i digwydd, ond dwi ddim yn gwybod pam a pryd. Mae'r ansicrwydd yn broblem enfawr, fel ti'n dweud, Nick. Ond does dim synwyr i'r broses o gwbl ar hyn o bryd. A ffaith bod nhw'n lawnsio datganiad ac yn y pen draw, doedd dim penderfyniad. Felly lawnsio a datgelu bod dim penderfyniad gyda nhw. Ond hanner penderfyniad, achos o'n nhw'n sicr bod un yn y dwyrain, un yn y prif ddinas, a wedyn falle un yn y gorllewin. Mae'n amlwg, dyw Redyn ddim eisiau 3 ranbarth, mae moyn 2. Mae hwnna'n creu problem oherwydd bydd yna gwagle enfawr o dan y 2 yna lawr yn syth i'r SRC. Dyw'r SRC fel mae fe nawr ddim digon agos i'r gêm proffesiynol. Ac i bob pwrpas, mae dyn nhw llwybr neu pathway a does dim sicrwydd ble mae un yn dechrau, un yn gorffen. Dyn nhw ddim yn... Dyw'r Premiership ddim yn agos at yr SRC. Dyw'r SRC ddim yn agos at y Pro Game. Dyw'r SRC ddim yn agos at Championship Division 1. Felly mae angen ystyried hwnna hefyd. A dwi ddim yn hoffi'r dogfen maen nhw wedi cynnyrchu, achos does dim digon o manylion ynddo fe. Mae'n management speak. A gyda newidiadau chwildroiadol sy'n mynd i effeithio pawb, gêm y cymuned, y clybiau, yr ysgolion, y ranbarthau, yr academies, Tîm Cymru, popeth, gyda siwr gymaint o newidiadau, mae dyletswydd arnyn nhw fel governing body i roi manylion yn y dogfen o flaen pobl, achos fel chi'n dweud, mae'r ansicrwydd yn warthus. Dyw hwnna ddim yn helpu denu pobl mewn i'r gêm, denu buddsodwyr mewn i'r gêm. A mae hwnna'n mynd i fod yn rhan enfawr o'r cam nesaf. Os nad oes buddsodwyr, does dim gêm proffesiynol. Maen nhw'n glir gyda hwnna, ond i bai bod dyna be maen nhw'n moyn. Maen nhw'n moyn gwagle nawr, lle maen nhw'n dweud, right, fine, dim buddsoddiant, ni sy'n rheoli 2. A fe bennyn ni lan gyda 2. Be sy'n hefyd yn syndod, a dim hwn y tro cynta, yw amseru'r undeb o gynnal y pethau yma. Fel, fi'n cofio y consultation roedd i ben wythnos cyn dechrau'r tymor. Wedyn oedd y penderfyniad yn cael ei wneud jyst cyn bod Sgwad Cymru'n cael ei gyhoeddi. A nawr maen nhw'n cynnal y cyfarfodydd yng nghanol cyfres yr Hydref. Mae fe fel bod nhw moyn ysgwyd y cwch, bod nhw ddim yn moyn stability yn y gêm, bod nhw moyn chaos, gweld yr holl beth yn cwmpo a adeiladu o'r dechrau to. A mae jyst, fi'n deall bod nhw'n cytuno falle'r faint o'r rhanbarthau etc. maen nhw eisiau, ond os bosib, beth maen nhw moyn ar y diwedd yw bod Tîm Cymru yn llwyddiannus. Ar hyn o bryd, maen nhw'n dinistrio hwnna a jyst yn troi cefnogwyr i ffwrdd. Fi'n credu ni'n gweld nawr ffaith bod y 2 gêm hyd yn hyn ddim wedi bod yn sell-out, a trial dathlu hanner 100,000 yn gêm yr ariannu. Mae jyst yn twmlo fel mae eisiau nhw gael eu amseru nhw'n well o ran pryd mae'r pethau yma'n digwydd, fe bod ddim chance o unrhyw fath o chaos. Yr unig beth dwi'n gallu ychwanegu i'r sgwrs yma yw, dwi'n meddwl beth bynnag sy'n digwydd a beth bynnag mae bobl yn dweud, mae wedi penderfynu fel bwrdd rwan am 3. Wrach Dave Redden ddim eisiau hwnna, ond dwi'n meddwl mae'n mynd i cario ymlaen efo hwnna. So dwi'n just gobeithio bydd ni gallu cyrraedd i sefyllfa mae'r hwnna yn glir pwy di 3 a wedyn trio adeiladu'r gêm fyny eto. A mae hwnna'n good segue fyna, Nick. Trial adeiladu'r gêm fyny eto. Penwythnos diwetha, wrth gwrs, Cymru'n curo Japan. Wel, mae defnyddio'r gair curo, falle bach yn gyredig. Oedd hi'n dyblyw yn llyfrau hanes. Cymru'n curo Japan o bwynt gyda Jared Evans yn cico kick-os
reit anodd yn y foment na, wneud edrych yn reit hawdd. Cyn bod ni'n dissecto ambell i beth yn y gêm, neu o'r gêm, gwrs i'n dweud, eich argraffiadau chi, odi ni'n gallu bod yn delighted bod ni'n di ennill, neu just ni di ennill? Mae'r mwnci na off yn cefen ni, fel bydde'r Sais yn gweud. Fi'n meddwl chi'n gallu cymryd positives, yn wedig, monkey off the back. Ni di ennill gêm, a o'n i ddim di chwarae yn dda o gwbl, a dal ennill. So mae'n sicr positif, ond dde ddim yn gêm gret i wylio fel fan. A fi'n siŵr os chi'n neutral, oedd e ddim di oedd yn gêm gret i wylio. Ond just hapus i ennill. A fi yn meddwl, falle blwyddyn yn ôl, oedd ni ddim yn mynd i ennill gêm fel na, yn wedig fel y munudau olaf, i just mynd lan y pitch a i Jared Evans sydd rhyw blwyddyn yn ôl siŵr o fod i meddwl oedd gyrfa Cymru drosodd i sgorio'r cic i ennill i gêm. Yn rhywbeth masif yn personol i fe. So, sicr positif o safbwynt na, ond dal lot i wella arno. Wedodd Jared Evans yn syth ar ôl y gêm bod e'n fwy ples y ffordd nath arwain y tîm i fyny'r cae y pitch mwy na'r cic, achos typical goal kick a ddim meddwl, fi'n mynd i cic o fe anyways, mae hwn yn easy. Ond y peth anodd oedd cael nhw mas o tiriogaeth nhw, achos 2 funud, mae rhaid i fi ddweud, nes i gwylio fe gêm nôl ddoe, a nes i joio gwylio fe, gan gwybod bod ni'n di ennill wrth gwrs. Ond oedd e'n gêm diddorol i wylio, achos oedd ar 2 ochr, oedd y 2 tîm wneud pethau really dda yn y gêm, ond oedd y 2 tîm diffyg hyder, diffyg profiad, a hefyd panico o bryd y gilydd, gwneud camsyniadau erchill yn syth ar ôl wneud rhywbeth rydw dda. A ni oedd ar y blaen pan nath y cloc mynd 80. A dyna yr unig ffordd i ddisgrifio fe. A falle y mainc nath y gwahaniaeth i ni yn y pen draw, achos oedd nath Plumtree yn dda iawn pan dath ymlaen, y props, ac wrth gwrs Jared Evans. Nes i edrych ar be nath achos oedd y teimlad gyda fi o nath llwyddo i gael ni lan y cae yn weddol hawdd, gan ystyried roedd 15 ar y cae gyda nhw ar y pryd, a 15 dyn ni ar y cae. A ni'n meddwl beth oedd y gwahaniaeth, a dim ond pethau bach oedd, a nath sefyll ychydig fwy fflat, a nath pasio ychydig fwy llydan. Just rhywbeth bach. Bydde Dan Edwards yn gwybod dyna sut ni moyn chwarae. Ond wrth gwrs, o fewn y cauldron, mae profiad yn helpu i gwybod. A bydde Jared wedi bod yn lan ar y stand, neu edrych ar y laptop, neu gwrando ar y coach, beth bynnag. A fel mach o rywun profiadol yn gallu gwneud pan maen nhw'n gwylio gêm yn gyntaf, maen nhw'n gallu datrys y broblem o'r eisteddle a meddwl, ro fi 5 munud a fi ar y cae, fi'n mynd i newid rhywbeth. A dyna be nath just subtle differences, oedd ni wedi gwneud lot fawr o wahaniaeth. A fi'n gobeithio bod Cymru mynd i parhau i wneud gwelliannau bach yna pob tro maen nhw'n cael cyfle. Y broblem wrth gwrs, oedd ychydig o bethau'n gwella, ond o'n i wedyn yn mynd nôl mewn ambell i beth arall. Fi'n credu wnaethon ni datrys ambell i broblem gyda'r kicking game, a sylwi ar y reng ôl yn tu ôl ble Murray i codi'r brwysion, ond nath hwnna digwydd, achos oedd hwnna rhan o cynllun, ond oedd dal yn eitha sal, ac yn safon isel o ran sut o'n ni'n ymosod ar y bel, a sut o'n ni'n ceisio gafael ar y bel uchel na, chymod. Ond ar y cyfan, mae yna rai pethau da, oedd e'n braf i gweld nhw'n ennill, gêm agos, achos ar un adeg, o'n i jyst yn meddwl, craici, oedd dechrau da, ond craici, oedd jyst siwr gymryd o bethau, jyst yn mynd o un peth i'r llall, chymod, un peth negyddol a wedyn peth negyddol arall, eto, a dde jyst yn mater o dim look o dde, ond o'n i'n ffodus bod Jared Evans di darllen y gêm yn digon da a gyrru ni lan y cae. Dwi'n cytuno, does gen i ddim byd da. Just ateb wastad ar y scoreboard yn dyri. A mae hanes yn mynd i dweud mae Cymru wedi ennill. So
just roed y gêm, dyn ni just mor falch i ennill. A wedyn, fel ti'n deud, Carwyn, mae monkeys off our backs. A fi'n credu, beth sy'n rhaid i gofio fyd yw, oedd hwnna'n fuddigoliaeth i dîm sydd falle yn isel o ran hyder, sydd mwy aml na ddim yn ddiweddar pan maen nhw wedi bod mewn sefyllfa fel la, wedi colli'r gêm, a oedd Jared Evans, fel ti'n gweud, oedd ar y ca 5 munud felly, a mae wedi camu lan rhedeg ni lan y ca yna, yn reit gyfforddus, fel dim byd rhaid dan edrych, fi'n credu bod dan edrych wedi chwarae yn dda eto, bod just Jared Evans yn dod ymlaen, mae'r amddiffyn di blino, mae bach fwy o le, mae fe'n di cael 70 munud o wylio Siapan, so mae fe'n gwybod fe maen nhw, mae'n disgwyl fe nhw i amddiffyn, a wedyn mae wedi cico'r gic na, wedyn fi'n credu, gallwn ni gymryd lot yn feddyliol falle o'r gêm na, hyd yn oed os oes na lot o waith dal i wneud falle ar y gêm, yr actual fel chwarae rygbi o bethau, ond mae'r ffaith bod ni wedi gallu dod dros y lein erbyn tîm sydd wedi gwella lot. Dyw Japan ddim yn dîm hawdd wedyn. Fi'n credu bod yna positives i gymryd, ond fel sydd wastad o garygbi, mae yna bethau sydd dal i weithio ar wedyn ni. A felly, dechreuwn ni gyda un o'r chwaraewyr mwyaf profiadol. Fi'n credu, Dafydd, wnaethon ni menshno wythnos diwetha Josh Adams a Thomas Williams, oedd y ddoi yn yr olwyr, oedd yn dod mewn i'r gêm a lot o brofiad. A Josh Adams yn cael moment i anghofio falle ffordd gorau i ddisgrifio fe. Wel, 2 funud cyn y digwyddiad, nath e cico'r bêl mas ar ei phen. A falle, so'n gwybod, falle oedd hwnna rhan o rwystredigaeth, falle oedd e'n teimlo y pressure, ond nath e, i fod yn oll arall, oedd dim lot yn y digwyddiad, a nath e ddim effeithio ar y chwaraewr o gwbl, oedd e'n top. Does dim esgusodi fe, chymod yn gwybod y Steve Tandy wedi cefnogi fe rhywfaint, ond dyna job rili fe yn gyhoeddus, ond a fi'n credu oedd hwnna wedi effeithio ar y tîm. Oedd rhaid i ni wedi ymdopi am 20 munud gyda un chwaraewr llai lle oedd angen i ni codi stêm ychydig a parhau gyda'r momentum, achos o'n i gyd yn meddwl bydde wedi bod yn agos am awr, ty beth, ond o'n i'n disgwyl falle bydde bach mwy o brofiad gyda Cymru i gorffen yn gryf. Ond ie, chymod, a moment of madness y fe, chymod, a nath e bendant costio ni, ond wrth gwrs mae fe nawr yn cael ban, a mae rhaid i ni dod o hyd i ryw fath o triol newydd, unwaith eto. Be di'r fan di, Andrew, fel cefnogwr Caerdydd, oedd ti'n meddwl yn dwp o siomedig efo fo? Ie, the second dwp. Rhyw 2 neu 3 flwyddyn yn ôl, oedd e'n aml yn colli ei ben. Oedd e beth fel oedd e just ambell kick-offs, mae'n just rhyw fath o ffeit bach ar y cae, oedd just yn hollol diangen. A o'n i'n meddwl oedd e bron wedi cael gwared o elfen na o'i gêm, ond oedd e ddim yn dda i weld ar dydd Sadwrn. Yn enwedig oedd just ddim werth wneud e yn y lle gynta. So sa'n siŵr be oedd yn meddwl ar y cyfan, ond just bach yn siomedig, just ar y cyfan i weld yna. Just i fi, ti'n edrych ar rhywun sy'n 30 oed, a ti eisiau rhywun sy'n gallu dangos arweiniaeth, a oedd yn siomedig iawn i fi, i rhywun o'r gymaint o brofiad i wneud rhywbeth twp fel hwnna. Ie, fi'n credu mae'n beth o fe, yw'r ffaith bod pan ni'n felly ddim yn blessed gyda caps yn yr olwyr, a ni'n chwilio am rywun jyst i fel bach o cool head a jyst tynnu'r chwaraewyr ifanc o'i gwmpas oedd e'n siomedig i weld Josh yn ymateb yna. Fi'n gwybod o'ch chi'n gallu gweld ar ei wyneb pan ddath yn ôl mas i'r ail hanner bod yn siomedig gyda'r hyn oedd wedi gwneud.
A fi yn credu petai y chwaraewr o Japan yn gallu amddiffyn i wyneb ar y llawr, bydde fe ddim wedi cael yr upgrade, fi'n credu mae Carwyn wedi bod, ond achos bod oedd y boen defensif, fi'n credu oedd ddim lot o opsiynau gyda'r dyfarnwr cynorthwyol wedyn, ond fel ti Dafydd, so mae hwnna'n agor y drws i rywun arall yn y triol, fe'n ymlaen i tîm penwythnos yma yn y man, ond just, bydd arall tarodd fi, a falle yn y foment yn syth ar ôl y gêm, o'n i bach yn hall ar y chwaraewyr, ond ges i sioc gyda ffordd wnaethon nhw ddathlu, a fi'n deall bod na lot o bethau o ran oblygiadau'r canlyniad fel aros yn rhif 12 yn y byd, so bod ni'n aros mewn pot penodol ar gyfer dro cwpan y byd. Ond oedd e bach yn excesif o feddwl fel yn illon i'r gêm, a mae bod e ddim yn berfformio perffaith, neu dwi'n bod yn bach yn rhy hallt ar y chwaraewyr. Wel, fel nes i ddweud yn gynharach gyda Dafydd Evans, oedd e siwr o fod yn meddwl blwyddyn diwetha, oedd dim wir dyfodol gyda fe yn Crys Cymru. A y dwy chwaraewr yn benodol na dathlu mwyaf oedd Rhys Carey a Jared Evans, a Rhys Carey yn sefyllfa tebyg i Jared Evans. So fi'n deall o safbwynt na. Ond ie, oedd na bach o elfen, o'n i jyst yn gwylio yn tafarn na, oedd e bach yn od gweld gymaint o bobl mor hapus am bron just ennill erbyn Japan, a oedd e bach yn smash and grab ar y diwedd, fel maen nhw'n dweud. Ie, rhyw 5 neu 10 blwyddyn yn ôl. Bydd yna canlyniad mor siomedig, ond yn anffodus, hwnna yw'r sefyllfa y tîm cenedlaethol ar hyn o bryd. Sgen i ddim problem gyda'r ffordd nhw'n dathlu, fod yn ollol onest, byddwn ni'n fwy grac os nhw'n dathlu ennill scrums fel mae Lloegr yn dathlu, chymod. I ni moyn ein chwaraewyr i gallu uniaethu gyda'r torf. Ni moyn nhw i fod gyda cysylltiad emosiynol gyda ni. A pam ni'n colli, fi moyn gweld bod e'n brifo nhw. Fi eisiau nhw i brifo fel i fi'n brifo, os nad fwy, a fi'n siŵr bod nhw, achos maen nhw'n cymryd y pressure. Maen nhw'n cael digon o wasg negyddol a digon o pethau hirt yn cael ei ddweud amdanyn nhw ar cyfryngau cymdeithasol. Maen nhw'n cael digon o bwysau. Maen nhw'n boes ifanc sy'n neud i gorau. Maen nhw'n dylse fod chwarae i Gymru rhywbeth special iawn. Os chi'n gallu ennill dros Cymru, mae hwnna'n neud e'n fwy special. A dysgen i ddim broblem gyda'r ffordd maen nhw'n dathlu. Fi'n credu oedd rai wedi syrthio'n syth ar y llaw ty beth, allan o'r shot, o'n nhw'n shattered, chymod? O'n nhw'n emosiynol. Felly, chymod, dathlwch pan ni'n ennill, hyd yn oed os yw yn erbyn Japan neu Belgium neu pwy bynnag, achos dyn nhw ddim yn dod rownd yn aml iawn ar hyn o bryd. Chymod, mae chwaraewyr ifanc newydd, y Gen Zs, maen nhw'n wahanol i'r Alun Wins a Tippericks a Biggers sydd ddim yn gwneud high fives a phopeth, chymod? Ie, dwi'n cytuno efo y Daf. Dwi eisiau weld emotion, a dwi'n meddwl mae Tandi'n drosodd yn dda hefyd, cos pan mae'n gwylio'r gêm, mae'n fel ni, fel fans yn neud, ti'n gallu weld mae'r pethau ddim yn mynd yn dda, os gyda'i fen, a syth mae gêm yn drosodd, oedd o deud, oedd y performer oedd ddim yn digon da, ond dwi'n licio hwnna, ond y ffaith yn y gêm, ti'n gweld, mae'n fel ni yn gwylio'r gêm yn y stadiwm neu ar y teledu, dam neu, arbennig o dda. Sorry. Na, chybod, fi credu mae'n dangos parch hefyd i Japan, bod nhw'n hapus i ennill. A fi'n credu pan i chi'n mynd to gyda rhywun, fel nath Cymru a Japan, pwy bynnag oedd mynd i ennill, oedd mynd i dathlu, pwy bynnag oedd mynd i colli, oedd mynd i syrthio i dagrau. A chymod, oedd rai o perfformiadau nhw, o'n i'n meddwl halfbacks nhw'n dda iawn, back three yn dda.
o'n i'n meddwl oedd yr ail reng, duons, yn wych. Chymod, trenu bod dim yn gyd y ci Cymraeg dy fe, o Gymru dy fe. Achos oedd e bobman, oedd e'n cario, oedd e'n taclo, oedd e'n brwydro yn y line-out. Nath e'n bron o bod popeth yn iawn. O ran, fe oedd yr ail reng gorau ar y cae fi'n credu. A oedd e bobman. Ti'n ma, credu oedd y boi dath ymlaen gael dy gardau melyn yn anffodus iddo fe, cap cyntaf, a wedyn nid smonach o hwnna, ond nhw'n chwarae, oedd mae Cisi yn ymreit yn dda iawn, chymod, oedd Ulafitw, bod wedi cael cardyn felyn, oedd dde o gwmpas y lle. Chymod, y boys yn gwybod bod nhw wedi bod mewn gêm a brwydyr mawr. A chymod, fi'n gobeithio bod ni'n mynd i wario nhw eto. Achos dyna'r fath o safon i ni ar hyn o bryd. Os ydych chi ar y rankings, mae ydych chi o falle Japan, fyny ni Georgia, pwy sy'n hwnna, Alban, yr Eidal, Australia, dyna fi'n credu yw ein gyngrair ni o gafael nhw, a falle yn y 2 flynedd nesaf, fi'n gobeithio ni'n mynd i wneud yn dda yn erbyn y tîmau yna. Chymod, unrhyw beth ar ben hwnna, a chi'n sôn am upset y fe, ond yn haeddiannol, mae angen i ni dechrau dringo a bwrw reina off. So, chymod, mae pawb uwch ben Australia. Nes i dweud Ariannu'n fydyn? Na. Gobeithio ddim. Na, so o ni tan tua 7 neu falle 6. A wedyn mae'n cam mawr rhwng 7 i 6 yn does. Tia. Ie, fi'n credu. Bod Australia yn gallu pigo ar Ariannu'n off o bryd i gyd. Nethon nhw curo yr All Blacks, efe, a llynedd yn erbyn y Lloegr. Ond fi'n credu unwaith bod popeth yn dechrau setlo o fewn blwyddyn i'r cwpan y byd, neu falle 6 mis, bydd pawb eisiau bod lle maen nhw. Mae pawb ar cylch gwahanol hyn y bryd, chymod? Ond fi'n credu ar yr adeg hyn nawr, falle am yr blwyddyn nesaf, dyna'r tîmau fi'n gobeithio bod ni'n gallu pigo off rhyw ffordd, chymod? A mae'n delfrydol bod ni'n dechrau hwnna gyda gêm y byd dyna newydd a Africa. Ond be bynnag, cwbl o berfformiadau unigol da, ni'n meddwl safbwynt Cymru, o ti'n sôn chwaraewyr Japan, Oli Crackner o'n i'n meddwl, fel cap cynta wedi dangos i werth, a di cynnig tipyn fel yn disgwyl. O'n i'n meddwl bod Dan Edwards wedi mynd yn dda, unwaith to pan mae fe'n ffindo'r gap na, mae fe'n mynd trwyddo fe, mae cyflymder dy fe, a fi'n falch gweld nhw'n stico gyda'r ar y brawf o Dan Edwards fel deg. Fi'n credu, os mae dyna pwy maen nhw'n gweld yn y Cris am y flwyddyn nesaf, o'n i bai bod a na fi'n credu mae rhaid nhw just stico trwyddo gyda fe, gweld beth sy'n digwydd. A o'n i'n meddwl bod... Thomas Williams. Thomas Williams, ie. Wel, mae Thomas Williams wedi chwarae 145 mas o 160 munud yr hydre yma. Y broblem yw, wrth gwrs, fydd e ddim ar gael i chwarae di Africa yn wythnos ola. Mae'n Lloegr. Wedyn, ti'n hwnna ddim yn ddelfrydol chwaith, rili, yn dweud? Alex Mann yn dda. Alex Mann yn dda iawn. Eto. Ond Thomas Williams, oedd i pasio fe yn y 22, pasio reit ar bwys y llinell. Os ych chi'n edrych ar y cais, fi'n credu taw Zamet oedd e'n syllu ar yr amddiffynwyr oedd ar y llinell. Yn syllu arnyn nhw a pasio i Zamet heb edrych dros i ysgwyd dde. A nes i ddim sylwi hwnna tan gwyliau i fe yr ail dro wedyn. A oedd e jyst wedi cymryd yr amddiffynwyr yn surprise, achos o'n nhw ddim yn sylwi, oedd e bel i mynd, cyn i nhw sylweddoli bod dde ddim yn mynd am y gap, a ath e heibio 3 neu 4 dyn Cymru a syth i Zamet yn yr asgell. A oedd hwnna'n world class. In that Summit, oedd o chwarae eitha dda, ond wrach jyst y ffaith ddim wedi chwarae lot o rygbi. Dim rhaid i fe sgorio cais bob tro mae'n cael y beil. So, mae hwn yn mynd i dod, dwi'n meddwl. Be yn sy'n torri chydig bach yn negatives yn y siomedig oedd, dwi'n meddwl rhywun sy'n fi yn reitio yw Wainwright. Nath o ddim yn chwarae arbennig o dda. Beard, ddim yn cario beil. A hefyd eto'r canolwyr, Thomas Llywelyn, ddim yn gweithio. Os Llywelyn
mae'n boi mawr yn di, ond dim yn defnyddio rhoi power ar ffordd. Na i amddiffyn Llywelyn fan hyn. Dwi ddim wedi bod yn fan o fe yn y gorffennol, ond o'n i'n hoff iawn o'r ffordd nath ei wario bydd Ariannin. Gafodd ei ddim llawer o bil da i ymosod. Yn amddiffynol, nath e'n dda. Sawl tacl dda iawn. Ond, mae fe unwaith eto, mae fe'n boi ifanc, mae e'n mynd i wella. O ran yn sôn am y pethau negyddol, oedd 68% o tiriogaeth yn hanner ni. Mae hwnna, dyw hwnna ddim yn iawn. That's not right. Achos mae pob gêm, os drychwch chi dros pob gêm ar beth i'n galw'r y gwefan rugby pass, does neb yn ildio tiriogaeth 68% ac yn ennill. Bydde Japan yn really, really grac gyda hwnna. A wedyn drychus i ar, so ble roedd hwnna, 42% rhwng hanner ffordd a 22 ni. O'n i just methu, oedd y bel dyn ni yn yr ardaloedd na, ond o'n i methu gadael y tir yna. O'n i'n meddwl falle achos o'n i'n just derbyn nhw mewn gormod, ond o'n i'n chwarae gormod o exit plays yn edrych na strike moves, a hefyd pan o'n i yn symud y bel, o'n i'n symud o defnder, a ni ddim, oedd e'n hawdd i stopio ni, nes bod Jared Evans i dod ymlaen. Felly mae yna ambell i nuance yna sydd angen gwella, ond oedd hwnna, 68% tiriogaeth, oedd hwnna'n real anomaly dros y weekend. Clywys ti ddeud yn y gêm yn erbyn i'r Ariannin, a Japan wneud yr un fath, pan maen nhw'n gwneud y run-around, oedd nhw'n just sefyll yn y gwagiau, aros yn y bel, ond yn bron yn digwydd eto, ond roedd. Wel, dwywaith. Dyna pam dwi eisiau gweld Llywelyn. Just well, na, it's dim on one, it's not on. Mae gymryd y bel fyny. A falle Hawkins nawr. Mae fe yn y gorffennol wedi bod ychydig fwy gorfforol ac yn direct fel canolwr mewnol na Ben Thomas. Mae'n gallu paso, Hawkins. Yr unig peth o'n i falle yn becso am yw bod e ddim wedi chwarae llawer o rygbi yn y flwyddyn diwethaf. Nath e ddim chwarae llawer yn Exeter. Wedi chwarae chydig gyda Scarlett, ond wedi chwarae 10 ar dechrau flwyddyn. So, ond mae'n bachgen talentog iawn. Mae gyda'r all-court game, mae'n gallu cicio, mae'n gallu cario, taclo'n dda, pasio'n dda iawn, mae'n gweld y game yn dda, mae'n cwlffyn o foi. So, fi gobeithio gaiff e game da. Nath e chwarae'n dda iawn dros Cymru yn ei capiau gyntaf fe yn yr gêm ar Hydref, ychydig o flynyddoedd yn ôl. Ond, mae angen gweld mwy. A ti'n sôn am Adam Beard. Nath e cario'r bel unwaith fi'n credu. A hwnna reit a diwrnod 75 munud neu rhywbeth. Just cyn y Eisiau mwy yn does. Mae rhaid cael mwy yna. Andrew, mae Ben Thomas wedi cael chydig bach o stick. Be di dy fan di am hwnna? Sa i wedi gweld lot i fod yn rhy positif amdano. Mae'n chwarae Caerdydd, mae'n chwarae gêm hollol wahanol, ble swn i'n gweld sut pryd mae'n chwarae Caerdydd yn y UFC, mae'n cario lot, a chi beth yn gweld yr un fath o pwer pryd mae'n cario i Gymru. A sa'n siŵr os mae jyst wahaniaeth gyda faint mor gyflym ar gêm rhyngwladol, ond hefyd jyst os mae yna cynllun hollol wahanol, ond o'n i sa'n surprise i weld bod Joe Hawkins yn dod mewn. Fi'n meddwl mae yna yn amlwg rhyw fath o strwythur bod nhw bron eisiau footballing 12 i chwarae. A fi'n meddwl mae Ben Thomas i cael lot o gawntiau. I fod yn deg, oedd e ddim yn dda i chwarae fe rhif deg mor gymaint a nath Gatland wneud blwyddyn diwetha, ond fi'n meddwl, mae angen i Joe Hawkins cael siawns i weld os mae rhywbeth yn newid, ond fi yn hefyd, gyda Matt Llywelyn, sa'n hollol siŵr os fe
os mae'n gallu chwarae 13 yn gêm ryngwladol hefyd. So i'n siŵr os mae chwarae dda eto, mae un peth yn y prem, y ffordd mae'n chwarae, mae'n gallu fel, hyd yn oed pryd mae'n chwarae ar asgell, mae'n gallu stepio pobl, a chi ddim really'n gweld y trosglwyddo yna'r gêm ryngwladol. A fi'n meddwl falle 12 yw'r safle fe yn y gêm ryngwladol, os chi'n mynd Mae'n boi enfawr. Mae'n enfawr. A pan dath e ar y lefel ryngwladol cyntaf, fi credu nath e chwarae ar asgell, a mi sy'n credu oedd y canolwr sydd yn fwy. A dyna'r gobaith, achos dydyn ni ddim gyda llawer o athletes fel sydd gyda Zela Newydd. Fi'n credu dyna un o'r threats fwyaf nawr di sadwn nhw, pa mor athletaidd a pwerus ydyn nhw tu ôl. A y dyddiau lle oedd ni Jamie Roberts, Scott Williams, Fox, a hefyd Ashley Beck. Chymod, boys fel yna, Andrew Bishop, Beckin fel yna, Henson Shanklin. O'n nhw'n boys dynion corfforol iawn. A mae'r genedlaeth newydd nesaf hynna, o dyna beth sydd angen arno ni gan Hawkins, Llywelyn, Ben Thomas, Mason Grady. Dyna'r bechgyn sydd angen. Maen nhw gyd yn fwy na Tompkins, ond mae Tompkins yn redeg i bwysau. He runs hard, punches hard. Nath e yn dda pan dath e ymlaen. Do, lot o egni. Egni a falle pwyll hefyd yn gallu siarad gyda pawb o'i gwmpas, bach o glid yn y canol. Os i ni yn mynd gyda Tompkins yn yr chwe glad, chymod, mae'n mynd i tynnu ffwrdd ychydig o y ffordd mae Sherrod mae'n chwarae, chymod, ond fi wedi mynd o un ffordd y llall gyda Max Llywelyn, o'n i mor bles yn y ffordd nath yn erbyn arian, o'n i'n meddwl, reit, hang on nawr, mae yna chwaraewr ryngwladol fanna, mae yna nice touches, ond chymod, ydy e mater o setlo mewn yw e? Fi'n cofio blynyddoedd yn ôl, oedd Brian, funnily enough, fi'n cofio Brian Moore yn dweud am Gareth Llywelyn, a lot o'r wasg yn barnu fe yn dweud bod e ddim yn digon da. Dim ond i genodd e ar y pryd. A nath Brian Moore dweud mae angen i'r Cymru bod yn llai heillig a llai galed arno fe. A gadl iddo fe ennill 10 cap a wedyn newch eich penderfyniad. Wel, 10 cap yn y dyddiau yna oedd 2 tymor. So ydyn ni moyn, chymod, ydyn ni angen i Max Llywelyn, y mab, cael y 2 flynedd yna o gapiau. Wedyn mae angen chymod, y beirniadaeth. Chymod, un peth na taro fi yn ystod wrthos diwethaf oedd cofio hwnna a digwydd bod yn ironic oedd e'n sôn am ei dad, chymod. Ond fi credu mae'n mynd i cymryd spel. Mae'n mynd i cymryd spel i ni i gael y gorau allan o'r chwaraewr. A mae rhaid ni fod yn dangos amyneddgar dangos amynedd, gyda Steve Tandy ar y fforddwyr. A fi'n credu i fi, y bach o'r broblem yw, dyn ni'n chwarae'r gêm i gryfder Max Llywelyn. A fi'n credu achos ni wedyn, dyn ni'n cael y gorau mas yna fe. Mae bron o fod yn cael y bel, naill ai rhy hwyr neu rhy llydan, dwi gryfder e ddim yn dod mewn. Dwi'n credu am nawr, tan bod ni'n dod nôl mewn i'r habit o ennill, tan bod ni'n dod mas o'r ryt ma ni yno, fi'n credu bod eisiau Sherrod newid y ffordd mae fe moyn Cymru chwarae, cael ni'n gyfforddus, cael ni'n hyderus, bron o fod mynd nôl i chwarae fel ni'n neud pan oedd Jamie Roberts a John Fox yn y canol, a bod ni jyst yn gadar yn y canol, bod ni'n mynd dros y linell fantes, a wedyn bod y bel yn cael ei mas i'r asgellwyr, a bod nhw'n rhedeg i mewn. Mae da ni pes ar yr esgyll, jyst ar hyn o bryd, so ni'n gwneud digon o argraff yn ganol ca i gael o'r hawl i fynd yn llydan. A fi'n credu, just am dymor neu ddau, just nes bod ni'n dod nôl mewn i'r habit o feiddi'r Eidal, o feiddi'r Alban, bod yn gystadleuol mewn gemau eraill. Just bron o fod yn boring, achos bywyllt y fi bod ni'n ennill 3-0 bob gêm am flwyddyn, a bod ni'n boring, a bod ni'n trial rhedeg i bob man, bod ni'n cael footballing 12 sy'n falle ti'n rhoi lan bach yn amddiffyn wedyn, a bod ni'n gadael ceisio mewn, a bod ni'n colli 53-28 neu beth bynnag oedd e, 52-28 neu beth bynnag. Ond dwi'n edrych yn dda, ond ar y pryd wedi colli gêm yn hawdd. Y peth sydd gyda ni ar un o bryd, mae gen ni tîm sydd yn eitha cyflym. Mae gen ni gas. Right?
Mae ni'n gallu symud y bel yn gyflym, so mae dyn ni pasio yn gyflym, mae dyn ni foot speed sydd yn gyflym, Zamet, Blair Murray, Dan Edwards, maen nhw'n boys cyflym. Ond beth sydd ddim gyda ni yw, dyw'r ball carriers ddim dyn ni i wneud y dents, to shorten the defence, i tynnu pobl mewn, fel bod y boys na wedyn, fel sydd Max Lewin pan mae'n wario Gloucester, pan mae e'n cymryd y bel ar garlam yn y 13 channel, neu'r wider channels, mae gwaglau iddo fe. A pan ych chi'n ystyried yn y reng o ôl nawr, ni wedi colli Faletau, Jack Williams, Cracknell. Ni ddim yn hollol siwr ydyn ni os yw Wainwright yn holliach, fyna rhyw sybrydion bod Wainwright falle gael fitness testing o whatever. So mae dod â rhywun fel Deeves mewn, mae e'n mynd i ddod â egni a personoliaeth i'r tîm, a mae chydig o gamble, ond chymod, he'll be up for it, chymod. A bydd e ddim yn phased gan yr All Blacks. Bydd e ddim yn, chymod, bydd e ddim yn gofyn am autographs, chymod. Bydd e moyn cymryd heads, like, chymod. So, mae hwnna'n rhywbeth da, ond pan ych chi'n meddwl bod ni wedi canmol, Oli Cracknell, gath y game ffantastig. 13 carry, great, okay. Hapus da hwnna, nath ei chwarae'n dda. Ond nath Benwyl cario 20 o weithiau. Penwthnos diwethaf. Oedd e'n absolute warrior. A Lacai, number 8, diolch beth bod e ddim yn chwarae, mae Satiti'n wario number 8 nawr. Nath e cario 20 o weithiau yn yr 80 munud. So Benwyl a Lacai yn cario 20 o weithiau yn erbyn I gilydd. A dyna beth dwi'n sôn am Wainwright hefyd. Dwi'n falch mae'n ôl yn fath Cracknell yn chwarae yn dda. Simerig mae e ddim yn ffit I chwarae. Ond pan mae Wainwright yn cael y bel, a mae yn gallu efo'r footwork mynd dros yr gain line. Felly dwi'n disgwyl bod yn canol pethau dda yn Cymru'n gallu defnyddio a dangos dysadwn. Ie. A mae hwnna'n, wel, gyfleu ni sy'n ymlaen I edrych yn dysadwn. Wrth gwrs, Zela Newydd yw'r gwrthwynebwyr, yw'r ymwelwyr I Gaerdydd. Dwi'n yn siŵr iawn le mae Zela Newydd yn aros, ond dyn nhw ddim yn aros yn yr Hilton, achos nes I weld chwaraewyr Japan pan o'n mewn i'r gwaith wrthos diwetha. Dwi'n mynd I gweld dim un chwaraewr o Zela Newydd wrthos ma, wedyn bosib nhw wedi ffindo'r gwesti arall. Be bynnag, dyw hwnna'n bwysig. O'n nhw'n twymo lan, o'n nhw'n ymarfer ar CI St Peters. Wrth gwrs, nes I weld clip ar BBC Sport wedi rhoi fy llan gyda selfie da bod yn barod hyn beth nes I weld fi'n cedi, ynddo fe? Felly, os oes ti'n gwybod, cysylltwch. Be bynnag, y tîm. Ambell I newid tactegol, ambell I newid gorfodol wrth gwrs. Yr olwyr, dim ond yr un newid, dwi'n gei celwi. 2 newid yn yr olwyr. Hawkins yn lle Ben Thomas yn y canol, a Tom Rogers yn lle Josh Adams sydd wedi I wahardd. Byddech chi wedi gwneud unrhyw fwy o newid, neu oedden ni moyn gweld cysondeb? Yfed dyna beth sydd angen fel yn dilyn buddigoliaeth yw bod ni'n stico gyda'r un chwaraewyr? Dwi'n hapus efo cysondeb. Yr unig peth dwi ddim yn gallu dod yn hen drosodd yw ffaith Rogers ddim yn cefnwr a Murray ar yr asgwyll. Mae fe'n benderfynol o aros gyda cadw Murray fel cefnwr, a dwi'n disgwyl Zela Newydd I chwarae gêm gicio tebyg i'r ariannyn, a wedyn fydd disgwyl i'n fo'n well dan y beilychen a dwi'n ofni. Ond mae'n anodd pan mae'n 5'8" yn dydi. A ti'n erbyn wyt sy'n 6'2". Yn anffodus, mae e nawr yn eitha amlwg nawr beth yw'n gwendid ni, a so i'n gwybod, dyw Zela Newydd ddim yn gret yn y kicking game. Hynny yw I gymaru â yr ariannyn, yr ariannyn Lloegr, Australia hyd yn oed, a De Affrig. Dyn nhw ddim cystal â nhw, maen nhw'n well na'r Japan. Dwi ddim yn hollol sicr os bydd Zela Newydd yn newid I tactegau nhw yn Becsom Cymru ac yn gor cicio. So fi'n edrych cwpl o stats fan nawr. Yn erbyn ni nath Japan cicio 40 o weithiau. Right? Yn erbyn Australia 29, 30 yn erbyn De Affrig, ond cicio
i ryddhau y pressure oedd reina. A wedyn, yr un peth yn yr Eidal, yn erbyn Iwerddon 23. Felly, nath Japan newid tactegau nhw yn bod pasol, cicio fwy yn erbyn ni, a cicio'n uchel, a cicio lawr llwnc ble mae'r i. Dwi ddim yn hollol siwr bydd yr Seland Newydd angen gwneud hwnna. Fi credu maen nhw'n mynd i redeg yn ôl chydig fwy. Gwahaniaeth o ciciau sydd gyda nhw. Chymod, Mackenzie, y maswr, mae e'n mynd i fod yn gelfydd gyda'i cicio, nid jyst cicio pan mae'r bêl gyda nhw yn y treian canol yna. Maen nhw'n mynd i ymosod allan o'i hanner nhw. Dyn nhw ddim yn mynd i cicio allan o'i hanner nhw cymaint a beth nath Japan. Felly, fingers crossed, bod ble mae'r un gallu goroesi ychydig a bod y gêm yn torri lan i ffafrio fe yn edrych na rhoi gormod o pwysau arno fe. Chymod? Wedyn, Be am ti, Andrew, wyt ti'n pysych chi roi rhywun gwahanol yn y fel cefnwr? Ie, fi'n meddwl bydd yn anodd i rhoi rhywun fel Beetham. Fi'n meddwl ddim wedi cael un cap o flaen. A hwnna'n 10 munud olaf yn erbyn De Affrica dros blwyddyn yn ôl. Fi'n meddwl bydd falle welliant o cael rhywun lot mwy dal fel Beetham. Ond so mae Beetham yn bwy tal iawn. Anyway, felly, mae'n siŵr faint o wahaniaeth yn wneud. Un peth fi yn pryderu bach am yw, yn yr alreng, ni wedi cael Daf Jenkins, Adam Beard a Freddie Thomas fel yr opsiwn yna. A nawr mae'n meddwl wythnos nes erbyn De Affrica, ni'n mynd i angen ddechrau rhyw cymysgedd o James Fender, Ben Carter a Rhys Davies. So, James Fender mynd i cael gap gynta, siŵr o fod, wythnos nesa, rhywsut. Ond mae'n mynd i bod gêm mor anodd wythnos nesa. Fi'n meddwl, falle bydd yn mwy synhwyrol i rhoi rhyw fath o munudau i rhywun fel just Ben Carter a Rhys Davies. Hyd yn oed off y fainc, oherwydd sa'n meddwl yn dda i mynd mewn i gêm De Affrica, lle mae'r boys na heb di chwarae gêm rygbi am dros fis. Ie, fi'n cytuno. Oedd hwnna'n sioc i fi, o'n i'n meddwl bydde un ohonyn nhw o lef ar y mainc. O'n i'n meddwl bydde Rhys Davies, achos fe yw'r ail reng fwyaf agresif ni. Yn naturiol, dyw Fender ddim, mae Fender yn line-up, mae Fender ti'n bach fel Beard rili, chydig gwell o gwmpas y cae. Ben Carter, good all-round second row, ond dyw e ddim yn dyn agresif iawn. Y dau fwyaf agresif yw probably Daf Jenkins a Rhys Davies, ond maen nhw wedi mynd gyda cysondeb. Fi'n credu mwy na thebyg yng nghefn meddwl Tandy oedd bod e ddim eisiau unrhyw anafiadau yn yr ail reng. Felly mae fe'n sicr o cael dewis allan o'r tri yna. Pwy bynnag sy'n mynd i dechrau. Byddwn ni'n dweud falle Rhys Davies sy'n mynd i dechrau gyda Ben Carter a wedyn Fender ar y bench, type thing. Gan edrych ar y line-out nawr, nath Lloegr dim ond ennill 57% o'i line-outs nhw yn erbyn yr All Blacks. So wnaethon nhw chwalad, nath Holland a Barrett chwalu y line-out Lloegr. Mae rai o'r stats na o ran Seland Newydd a Lloegr, wnaethon nhw jyst cwmpo i ddarnau ar y cae o dan y pressure. O'n nhw bell o blaen o'n i'n meddwl. Oedd ddim wedi helpu nhw cael Cody Taylor off. Sefea a Roigard yn mynd, oedd y gêm nhw wedi just syrthio. Oedd ar un adeg, ar ôl hanner awr, oedd Seland Newydd yn hedfan. A wnaethon nhw chwarae'n da, hyd at y 10 munud olaf o'n i'n meddwl. Oedd dal cyfle, a dal teimlad bod, All Blacks yn mynd i wneud eto, maen nhw'n mynd i sgorio ar y deth, a dyna i fath o meddylfryd nhw. Edrych ar ruck speed nhw, right? Ruck speed o 0 i 3 eiliad, 88% o ryciau nhw. Mae hwnna'n, a gan meddwl bod y ti pobl fel Underhill, beth yng ngalw Cowan Dickey, a Ben Earl, sydd yn dda dros y bil. A neu llai bod Lloegr wedi penderfynu byd o bod mor keen dros y bil falle,
gadael nhw ennill. Ond fi'n credu, mae hwnna'n dweud stori bod Zeeland Newydd yn dda iawn yn cario, a chymod Lacau yn cario 20 o weithiau. Dylse nhw wedi sgorio 40 pwynt yn erbyn Lloegr, a chymod scratching your head time gyda beth sy'n digwydd yn y camp yna. Dyn nhw ddim ar ben i gêm nhw. Dwi ddim yn credu bod hwnna'n mynd i helpu ni, achos i ni mewn twll sydd yn dyfnach yn y twll nhw. Ond mae'n diddorol i weld sut maen nhw'n stryglo ar un o bryd o dan Scott Robinson. Dyn nhw ddim yn hapus. Fi'n gwrando ar y podcast yn Zeeland Newydd. Ddim yn hapus o gwbl. Maen nhw'n sôn am Jamie Joseph yn dod mewn, cael gwared o Robinson nawr cyn Cymru mynd yn wath. Ond os pe bai ni gyda tîm gryf, rewind 3 neu 4 blwyddyn gyda pobl fel Dan Big nhw, pe bai ni'n gallu curo nhw, neu os nhw'n colli unrhyw gêm ar dydd Sadwrn, dim jyst ni, pe bai nhw'n chwarae rhywun arall, bydde fe wedi mynd. Odi, mae'n twmlo fo bod y gêm ma 2 flynedd rhy gynnar i Gymru felly ar hyn o bryd, dan y garfan hyn. Ond yn sicr, mae'n mynd i fod yn... Dwi'n mynd i credu... Mae'n anodd gwybod sy'n mae Zeeland Newydd yn ymateb i'r golled. Naill ai maen nhw'n rhedeg riots, neu maen nhw dal yn wounded animal, a mae chance i Gymru fynd atyn nhw. Fi'n credu un peth sy'n ni'n neud yw chwarae heb dim pryder, achos does neb yn... O ran fwyaf o bobl yn disgwyl Cymru ennill un gêm o'r mwyaf hydre yma. Mae hwn yn free... I fi, mae'r pethefnos nesaf yn free hit. Mae'n chance i rywun roi llaw lan a mynd, fi eisiau cadw'r pris ma ar gyfer y 6 gwlad. A dyna pam dwi'n rhaid gyffroes i weld Harry Deeves yn cael ei gap cyntaf ar Zeeland Newydd. Beth fi'n credu sy'n bwysig yw bod yn cadw i emosiwn intact am y 10 munud cyntaf, bod yn gwneud dim byd silly a cael rhyw yellow card sy'n cael ei review na ddim byd nonsens fel ei. Ond fi'n credu bod e'n mynd i achosi poen i Zeeland Newydd. Dwi hefyd yn credu bod nath man chwarae reit da dros y bêl yn y Cris Rhif 7 penwythnos diwethaf. Wedyn dwi'n edrych ymlaen i weld sut fydd y rhengol yn gweithio gyda man a Deeves na. Ond wrth gwrs, mae'n her effernol. Mae'n Zeeland Newydd yw'n track record ni'n mynd gweud i'n byd bod ni'n mynd i giro nhw. A dwi'n mynd credu bod lot o Gymru Cymru yn un o'r rai mwyaf wynaidd yn gweld ni'n curo nhw. Gael gofyn cwestiwn, beth fydda perfformiad da ni, beth yw amceinion ni, i dysadwn te? Fi'n credu os gallwn ni gael... Bod ni'n gallu sgoro rhywbeth tebyg i sgoro ni erbyn ar ariannyn, so bod ni'n sgoro 4 cais, dwi'n credu gallen ni fod yn hapus gyda hwnna. Ond dwi eisiau gweld nawr gwelliant yn yna hamddiffyn ni. Mae Steve Tandy, hwnna yw arbenigedd, hwnna yw beth sydd wedi cael i'r swydd ma mewn ffordd. A dwi eisiau gweld ni yn arafu gwrthwynebu'r lawr, wneud bywyd yn haws i ni pam ni yn amddiffyn, bod ni ddim yn mynd o ryc i ryc mewn 2 eiliad, a bod ni'n gallu rhyw ffordd arafu Zeeland Newydd sy'n her yn hunan dwi'n ofni, ond gawn ni weld. Mae'n mynd i fod yn targen caled, achos i ni ddim yn blitzo, ydyn ni. Ni'n neud beth nhw'n galw snap and chill. Mae'n dod mas o'r blocs yn gloi, a wedyn nhw'n arafu lawr a just cadw cysylltiad rhwng amddiffynwyr. Mae hwnna'n well pan eich chi'n fwy. A mae dyn ni boys mawr yn y tîm, os edrychwch chi ar ein carfan ni, Rhys Carey, Dewi Lake, Adam Beard, Daf Jenkins, maen nhw big boys. They're cwlffin o boys, chymod. Ond beth sy'n becso fi yw backline nhw, really, achos maen nhw fwy profiadol, maen nhw'n athletaidd, Leonard Brown, chymod, Will Jordan nôl. Fi'n gwybod, Mackenzie, fi'n hoff iawn o Mackenzie. He's not the most consistent out of half in the world, ond wedyn, Digby Owan yn chwarae. Fi'n edrych ymlaen i gweld y boi yn newydd Love, fullback, good player. Ond dyn nhw ddim yn pack amazing. Dyn nhw ddim yn pack amazing. Dwi ddim yn convinced gyda Williams, y lwsed. Fi ddim yn credu bod e'n scrummager da. So, fi'n rili edrych ymlaen i Azer i gael gôn o fe. Fi'n credu beth sy'n mynd i fod yn llwyddiant yw the game within a game. Os ydych gallu dangos bod scrum ni'n dda, couple of scrum penalties, drive-in maul, good line-out, attacking play, chymod, couple of line breaks, dod o Zamet mewn i'r game. Dyma'r
bethau sydd angen i ni weld yn y tîm, yn debyg i be welson ni yn erbyn Ariannin. A chymod, to fire some shots. Ond hyd yn oed pan oedd tîm Cymru yn ennill y Grand Slams, admittedly, o'n i chwarae yn erbyn tîm Seland Newydd gryf iawn yn y sort of the 2010s era. Ond nhw gwastad yn gorffen yn gryf, a gyda bach o magic, ond pan oedd e'n gêm agos, pobl fel Jamie Roberts yn erbyn Sonny Bill Williams yn cael ei off, Sonny Bill Williams off ar ôl 55 munud. Ond yn 2014, o'n i'n meddwl, this is it, we're going to do it. Ond o'n nhw wastad yn tynnu ffwrdd o ni, hyd yn oed gyda tîmau gorau. It was the game within a game that was good, dy fe, chymod? So, fi jyst yn moyn gweld Cymru, couple of strike moves, dangos bach o gelfydd, bach o chwarae Cymru, bach o pace. Fi moyn gweld Dan Edwards yn cael game gol solid. Fi moyn bod yn y game am awr a meddwl, right, mae yna golau ar diwedd y tunnel fan hyn i ni. A jyst nid yn siw bod nhw'n chwarae gyda balchder a bod ni ddim yn siarad am yr un pethau trwy'r amser. Chymod, bang i ni gwella'r kicking game, ni'n ddibrofiad, does dim hyder gyda ni. Chymod, a yn ytrach na hwnna, cael pethau sydd yn meddwl rhywbeth ac ni gallu uniaethu gyda, a neud siw bod y crowd tu ôl nhw, chymod. Mae'n digon o cymeriadau yn y tîm. Mae'n digon o bobl sydd yn eitha talcen caled, pobl o Dewi Lake, Azerati, they don't respect egos. Chymod, DFC, pobl fel yna. So fi'n really yn gobeithio gewn ni digon i floeddio am, chymod, a bod e'n gêm agos i ni fel bod ni'n gallu cael rhywfaint allan o'r diwrnod. Right te, cyn mynd i gorffen, score predictions. No, dim score, only score predictions. Os yw'n yn ddewr yn moyn mynd gynta, neu chi moyn fi pitcho mewn... Moyn mynd gynta. A bod mae head on the block, am yn gweud. Fi'n gweld ni'n colli o 47 i 26. Ond mi'n credu am 50 munud, 55 munud, fyddwn ni... So, os ydyn ni'n y gêm, ond fyddwn ni ddim mas o'r gêm, os yw'n gwneud sens. So, sa'n credu bod ni byth yn edrych fel ennill, ond fyddwn ni yn dal yn gobeithio bod hanes gael ei greu, a wedyn cwarter ola, 50 ola, fyddwn nhw'n sgoro rhyw 2-3 cais, a wedyn, just cau a gobeithio yn yr unwaith to. Fi'n gallu weld ti eisiau mynd gynta, Daf? Na, Carwyn, sori, Andrew, Carwyn mlaen. Fi'n meddwl bach tebyg. Fi'n meddwl bydd yn gêm tebyg i gêm erbyn Iwerddon yn y chwe gwlad. Bydd yna lot o obaith yn y hanner gynta, ond wedyn, fel yr ail hanner, bydd meddwl oedd yn Bundiaki, oedd just yn possessed yn pan daeth e ymlaen. A bydd yna fel rhywun yn dod off o fainc i Seland Newydd, bydd yn just hollol newid y gêm. Falle, Llefydd Rhys just runs riot tuag after 20 munud ola. A bydd yn agor lan lot mwy. Bydd y sgôr ddim yn adlewyrchu'r perfformiad. Ond sa'n disgwyl Cymru ennill neu bod yn agos. Ond bydd o leia hanner gynta, falle hanner awr gynta. Bydd yna cicio gosb yn dod tuag at Gymru. Bydd yna pethau positif yn digwydd. Meddwl mae yna lot llai o bwysau yn nhw i Sadwn, i gymaru. Ond o'n nhw'n chwarae yn erbyn Japan fel o'n nhw'n gwybod bod gymaint o bwysau yn nhw i ennill. So, fi'n gobeithio oherwydd hynny, bydd nhw'n falle chwarae gyda bach mwy o ryddid yn y gêm. Gedi nesaf, Daf, na i mynd yn olaf. Na, mae'n good shout, actually, y gêm Iwerddon, achos o'n i right ar y canfas nag o'n i newid y coach hanner ffordd trwy'r tournament. Rhywun yn dod mewn, bach o frwdfrydedd, dim pressure Cymru, loads o pressure ar Iwerddon. A mae Seland Newydd a Iwerddon tua'r un lefel, o gwmpas yr un lefel, chymod. Fi'n mynd i mynd am rhywbeth fel Cymru 20, Seland Newydd 42. Am yr un resymau, fi'n credu, a fi'n gobeithio, ni'n mynd i sgorio cwpl o tries. Sawl elfen yn mynd yn dda i ni fel yr ardal gosod, scrums line-out, fi'n gobeithio bydd y line-out yn redig yn okay.
Fi'n credu ardal y dacl yn mynd i fod yn anodd iawn i arafu nhw lawr. Ond, chymod, dwi'n gobeithio bydd Difs yn taflu bwysau o gwmpas. So Cymru yn y pen draw falle dim digon yn y tanc, a Zeeland Newydd yn tynnu ffwrdd. Mae rhaid ni bod yn ofalus o gwmpas yr Ucs hefyd, cos mae Caleb Clark a Will Jordan licio dod i mewn a cymryd bêl yn agos at y fanna. Ond rhywbeth tebyg dwi'n mynd ar tua'r 43, 21, rhywbeth fel ia. Felly, gyfeillion, dyna ni wedi cyrraedd y diwedd, a pawb i weld yr un mor optimistig â gilydd, sef bod dim lot o beth y Cymru, ond fyddwn ni yn y gêm am gyfnod. Wedyn, mae hwnna'n mynd gyda hanes Cymru yn erbyn Zeeland Newydd, wedyn mae hwnna'n rhywbeth i fod yn brod iawn ohono fe. Ond beth bynnag, Dafydd, Andrew, o'n i'n meddwl, ti'n global to. Nick, diolch o'r iawn i'r tri o chi am eich cwmni, mae wedi bod yn fraint. Diolch i chi gyd am wylio a gwrando, neu'r ddau. A gobeithio fyddwn ni'n paratoi wynebu De Affrica wedi creu hanes a gweld tîm o Gymru yn curo Zeeland Newydd. Tan y tro nesaf, diolch o'r iawn i chi. Hwyl fawr. Nos da. Diolch, hwyl fawr.